Ahomatum kaning jever asarlam the bewohai bohoti Lakshmi lasi karbia khayalong non ovekimi atumke chojor cholang abidi rimcharli dun tanglo penangan asayalong ke charli dun pen ke paprang dun asonta chithek dun longlo khai jong se paprang dun nangji pulotang te ajada sai pusitami ke klempon therak redet nangji Lason si banghinia nim sopimar manai timong pilapen arsona timong piatum chelangsi West Karbiang long kheroni towa kok thom kache tok along mate aniwang ke chohi thimate daily market along tung AP choran aboha pakulat keramtang jakhong ni phaing kora ner keroni impu pontanglo bangso kulat kangpu pon lake Karbiang long Autonomous Council Irrigation Board Chairman Dhonsing Dera arideng pensi impu ponlo labangso kulat ahem phi pen radaphan ke pachini pon ke Kulada long pen ason kicho ahomuta long ponchi buta pachini pon. Kulat tibi ke da khironi tiniali auto stena backside sibila jengkha keda matawar along. Tung epi chorana baha. Labangso nang itu kulat nang kubipeson long. Labangso kulat long ke lalo an kicho our sai long ji lapen Hana amukhala bangke book, pakok, biok, momos, chow, la juice, sapi di long pon po paratha. Nang kupilo kujina ka rada tu kan hela nang pini na labangso kulari kupono na sanami na kupilo ni kia ngi. Labangso kulat long mane rada tum hanta chuning rilo ke bang pen customer sa may bang pen itu nili tuma phanang support dun pen an so se sona ke rong dun mate nang thane pare dun ba nang chupen ani chupang sam pen ke bang ji phasi chuning rilo Khironi pen mohantoron Karbiang long life